abaga gukwanira engane yona kumabori mugavana we county ya Kisii Simbarati gokora egeikaro eryo kugayana omuchando inakweneke bunabanyagitari bairanire asemirimo yabo nonyera boni gonyonganya reko bakwenekia ngano muchando manigora chikobo kwenekigwa asabaroire abo bagenda tukoba gwetera amakongu chinga kiabanyagitari abo bagenderete amono mugirobo igoro ya mang'ana nyagitari igongo saba egavana ya Kisii County mwana ominto Simbarati obogambi nsachinde nkwera ni olense sachinde kwemukerera igoro osenza chinde kwaba neutral gongo saba omugavana tigali y'abantu banyagitari tigali y'abanyagitari bali bonsi tigali gichinasi abantu baikaranse buna abana abamo tomanye shida ninki so that tuanjira nenga kya abantu abakoraki ngaki abantu abakolega Kisii County nche nabere ngunya goteba kuri omwaka oria liberera lire gusi ndiwena tukoboe kyare bine bintu biwena tabasacha n'abakungu bakogamba baigwanane tigagava naire libaga abanyagitari bachiche bamotebye honestly tali PR exercise yero koraba murabaroro babekire batengo maite intu tura to bironge du KPMDU tike bintebyo eki ni drama abantu tigabarangeli kubaikaranse baligareranie nyombe yema abasacha n'abakungu abantu bateba ninga ngakitogo kora improvement yekolekana ese county nyagitari abanyagitari bakoma na transfer chiro ovyo abanyagitari kwoma bale maliogo tayo nyagitari abanyagitari kwoma bale gusi charges chibekira abantu bago charge uneki nyinge gavana omanya gotene noteba ocha orosiri chibesa Kisii County ya collect milioni 180